Lah, musik ko dari ma asli ko, Da? Aslinyo dari India. India, Mumbai. India, Mumbai. Yang membawa ke Indonesia si Tamsil. Kemudian dia si Tamsil ini singgah di Bengkulu beberapa tahun lamanya, kemudian dia pergi lagi dan kemudian sampai ke Minang, Padang Pariaman. Sampai saat sekarang ini. Namonyo apo musik, eh? Katumbak. Katumbak, eh? Ya, Katumbak Orkes Melayu. Lah bara lamo, Da? Orkes Melayu Katumbak. Lah bara lamo musik ko ado, Da? Musik ini sudah lama, sudah tahun bertahun. Ndak, Uda lah bara tahun manjalankan iko? Oh, sejak Uda ini ya. Sudah beberapa SD sekolah lah. Ya, SD lah, Pak, eh. Sejak kecil. Tahun tu, tahun bara tu, Pak, SD, Pak? Kalau tigo SD nak, tahun bara tu, tahun bara tu? Tahun 1970-an. Ayo, sekitar tahun 70-an. Tahun 70-an, ya? Ya. Tahun Katumbak namo istilahnyo. Tapi setiap rumah urang alek, ado. Ah, ya. Jadi fungsinyo kalau untuk marak marapulai, pakai musik ko. Nyo kadang bisa di kini, bisa di pentasan. Bisa. Untuk mananti anak daro, musik seperti iko ko caranyo, bapentasan bisa. Ado yo lah, ado yo, ditambah caranyo. Kama-kama apo lah jauah, Da? Hah? Kama-kama apo lah jauah? Oh, lah jauah. Oh, lah kalua-kalua ka Bangkulu. Ka Pulau Bali, udah pernah ka Pulau Bali. Ka Jakarta, ka Jambi. Ka luar negeri lah? Ka luar negeri yo lah pernah, Bang. Ka luar negeri. Ka India je lah itu. Berarti sejak tahun 70-an, Da, ya? Ya, tahun 70-an. Bara personil, Da? Hah? Bara personil ko? Kalau untuk marak tu, batujuah urang. Ya, batujuah kalau bapentasan, kalau marak cukuik baampek. Barampek. Ya, pakai biduan. Itu biduannyo tu. Apo namonyo gandang, gandang katumbak, ko rabunian. Biduan. Uni ko biduannyo. Musik Melayu.